о тех фундаментальных угрозах, которые из года в год, шаг за шагом, грубо и бесцеремонно создаются безответственными политиками на Западе в отношении нашей страны. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям. Ruslar için Avrupa hava sahasını kapatıyoruz. Bununla birlikte tüm Rusya kontrolündeki hava yollarının Avrupa hava sahasına girişi yasaklanacaktır. В 4 утра. У кого-то такое чувство юмора, как в 1941 году. А вы спали? Gücü ele geçirirseniz uzlaşmamız daha kolay olur dedi Putin. Ukrayna ordusuna Kiev rejimini devirin diyerek darbe çağrısı yaptı. Значит, я тут. Ніяку зброю ми не складемо. Будемо захищати нашу державу. Тому що наша зброя – це наша правда. Önünde iki seçenek olduğunu söyleyen Biden, ya 3. Dünya Savaşı'nı başlatacaktık ya da Rusya'ya ağır yaptırımlar uygulayarak bedel ödetecektik ifadelerini kullandı. Варшава, Братислава, Будапешт, Стамбул, Баку – это все мы предложили российской стороне. Бомбалар патлы, ev sallıyordu. Yani ses güdümlü aynı zamanda etkisi büyük bombalardı. Montreux Sözleşmesi'nin Boğazlar'daki gemi trafiği konusunda ülkemize verdiği yetkiyi krizin tırmanmasının önüne geçecek şekilde kullanma kararındayız. Все, град прошелся, и вот это вот осталось. Лес горит, щедрищего. Добрый вечер. Кожні два дні з'являється інформація, що якось втік з України, з Києва, з офісу, з почтового.